Ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwatunganije inama kuri uyu wa 11 Mukakaro 2025 ku barongoye abandi n'abajejwe ibisata vy'akazi. Umushikiranganji w'abakozi n'akazi Veniste Muyabaga akaba yamenyesheje ko iyo nama yatunganijwe mu ntumbero yo gutunganya ibikorwa hisunzwe indinganizo nshasha y'intara zigize igihugu hamwe n'ubuhinga mpuzabisata interconnexion des services mu rurimi rw'igifaransa vy'ubushikiranganji mu gihugu cose. Tumwumvirize. Bw'abakozi n'akazi uno munsi twatunganije inama zibiri zose ziri mu ntumbero yo gutunganya neza ibikorwa bijanye ibikorwa bikorerwa mu bushikiranganji na ntaryo kugira abatwitura batunganirizwe badatamye. Igikorwa ca mbere yari inama ya mbere, intumbero nyamukuru yari iyo kuvugana n'abajejwe ubuhinga muri buno bushikiranganji kugira twitegurire neza gukorera mu ntara nshasha zitanu ziherutse kuronswa na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi. Abazirongora abo nabo mu misi haca hajaho ibisata bijejwe biserukira ubushikiranganji ubwo abakozi n'akazi ntibuzosigara inyuma. Rero mu kwitegurira ico gikorwa tuciteguriye kugira haboneke impinduka zigaragara, impinduka ziboneka mu vyerekeye ingene amadosiye akorwa. Twavuganye neza n'abakozi yuko guhera itariki 1 y'ukumunani ata mukozi n'umwe, umukozi wa leta n'umwe yosubira kumanuka i Bujumbura aje kuraba dosiye yiwe. Ni ukuvuga uwuzoba ari mu gace k'intara ya atumbereye muri Butanyerera, atumbereye muri Buhumuza, atumbereye muri Burunga, atumbereye Igitega, aho hose twarashizeyo ubuhinga buzotuma abakozi ba fonction publique bakorera muri ico gisata ca fonction publique batunganiriza uwo wese aje kuyitura atiriwe aramanuka i Bujumbura. Ni ubuhinga bwa interconnexion. Twasanze hakiriho udukorwa two gukora twa nyuma kugira twitegurire iyo tariki 1 y'ukumunani. Utu dukorwa n'utuwe mu bisanzwe ni ubuhinga bushasha. Uno munsi izo ntara zose zababariye ziri interconnecté kuri biciye mu buryo bwa logiciel yitwa Gisabo. Buri interconnecté, uri Buhumuza mu Cankuzo urashobora kubona dosiye y'umukozi uwo ari we wese wa leta, uri Makamba muri Burunga urashobora kubona dosiye y'umukozi wa leta, uri Gitega, uri Ngozi muri Butanyerera gutyo nyene. Ni ukuvuga rero ntibizoba bigikenewe ko umukozi amanuka ava ruguru. Ivyari bikenewe rero ni uburyo butatu twasanze bukenewe gukorwa. Ica mbere ni kwigisha abazokoresha ubu buryo, kuko abamaze kuvyiga ni bake turavye ingene ico gikorwa gisaba abahinga benshi. Rero twumvikanye ko guhera ku munsi wa mbere abo bose barabwa n'ico gikorwa bategerezwa kuja mu nyigisho kugira bakire bashobore gukora ayo madosiye atagarikana-muhogo kandi atagabasoba. Guhera ku munsi wa mbere izo nyigisho ziba zitangwa ku batari bwazironke. Ikindi bwari ubukene bw'amamashini, nabwo nyene ko ibikenewe vyose gukorwa kugira izo mashini zibe zakwiye aho kugira duterere dutange agacumu k'ubumwe gakwiye kugira iterambere ry'igihugu rishware kandi rikoregwe mu ntara. Ni mu ntumbero yuko izo ntara zitangura kubaho zishobora gutunganiriza abakozi, zishobora gutunganiriza abenegihugu muri ivyo bisata, muri ivyo bice. Rero ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi butegerezwa gufata iya mbere mu kubitunganya. Ico cari ca mbere co gutegekanya inyigisho. Ikindi ca kabiri nababariye nico c'amamashini. Ica gatatu nico gushiramwo amadosiye mu mashini yoba atari bwahere kujayo. Ivyo navyo nyene bica bitangura, bica bibandanya kugira ningoga twitegurire iyo tariki ku buryo ata mukozi n'umwe wa leta azosubira kumanuka ngo aje gusaba ico asaba i Bujumbura kandi ashobora kukironka mu ntara. Nivyo vyahahora, ariko ntivyari kuri no murindi. Kuko abakozi ntibari bwaje ku rugero rukwiye mu vyerekeye inyigisho. Niho rero tugiye gushira inguvu kugira ivyo bisata, kugira umukozi wese wa leta yoroherwe. Mwabonye abatwara, abaserukira, abarongoye ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi, serukira ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi muri izo ntara, niho bari kumwe nabo bikorana, kandi baje bazikenyeye, bace bakorana nabo n'abari ngaha ku cicaro ca ministère kugira bashobore gukora, kugira umukozi wa leta yoroherwe. Iyo yari inama ya mbere. Nk'uko nabivuze, ni inama ije gutegura ingene itegerezwa guherekeza neza intara nshasha, kugira abakozi bazoba bari mu makomine, abakozi bazoba bari mu ntara boroherwe hafi yabo. Iyo nama rero yari inama ya mbere. Iyo nama nyene kabaye akaryo ku mugwi ujejwe isuzuma ry'umugambi wo gukora ubusumbasumbane bw'imishahara ko gushikiriza icegeranyo c'aho ibikorwa bigeze. Inama ya kabiri yari inama yatumiwemwo abaserukira abakozi, abarongoye abakozi mu bushikiranganji bwose bw'igihugu butandukanye. Baje mu nama aho umugwi wariko uragira isuzuma, wahawe igikorwa co gusuzuma ishigwa mu ngiro ya politike nshasha y'imishahara, la nouvelle politique salariale équitable, yariko yari imaze amezi 2 iriko irakorwa iyo évaluation. Kugira rero no munsi iyi nama tuyitunganye, kwari kugira uwo mugwi udushikirize icegeranyo turiko turategura ca nyuma, cegeranya vyose kuri iryo suzuma ryabaye, kugira aho bukera iyo raporo ishikirizwe inama nshikiranganji, kuko niyo yatumye ko ico gikorwa. Ubu rero aho inama ko yihweza ivyavuye muri iyo évaluation, twasanze kugira utungonongono twari twagiye turibonekeza dukosorwe, vyabaye ngombwa ko hariho ama emplois type mashasha mu ministeri amwe amwe ateza kuzoshirwaho kugira ahari agahaze kaveho. Aho ni nko mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, ubushikiranganji bw'inyubako, ubushikiranganji bw'indero, ubushikiranganji bw'abakozi ba leta n'ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo ibidukikije. Ivyo byose vyakozwe mu ntumbero nyene yuko iyo politique salariale atacisiga inyuma. Hariho n'ibice bimwe bimwe vyari bisa n'ivyari vyibagiwe, abo twita sous contrat, baba abaplanto, abashoferi, abazamu n'abandi bari muri ico gisata. Vy'ukuri iyi politique salariale yari yabavuze ko gato, mugabo ntiyavuga ko bishemeye. Ubu rero turavye ivyakozwe kandi n'ivyari bikenewe, mu minsi iza bazobona ko habaye akarusho kakwiye, babone ko igihugu bariko bakora igihugu. Turiko rero turabitunganya ku buryo iyo raporo niyemezwa n'inama nshikiranganji, bazobona ko hari cahindutse ingene babayeho, kuko hariho igice kininiya kizoca kija kiva mu ba sous contrat kija mu ba sous statut. Uravye intatasi zerekana ubumenyi bafise, bagakora ivyo bikorwa mugabo bari sous statut. Ariko nabo bandi bazoba basigaye, nabo nyene iyi rapport, iyi évaluation yarerekanye ingene bafashwe, ingene vyo kwisununura kugira bakore bagononokewe, bakore nk'abandi bana b'igihugu, bakore bateza imbere igihugu, bakore tuja muri ya mbona kazoza. Muri rusange rero, izo nama zose zibiri zaje gutunganya neza ivyerekeye ubuzima bw'umu fonctionnaire, ivyerekeye carrière y'umu fonctionnaire, ivyerekeye kumunyarukiriza, kumukorera ibikorwa, kumwishura ku kibazo aba yabajije, ivyerekeye kumutunganiriza neza umushahara.